Yián bazo morotfuain hodún asé de, koñcca kúala de bóle, corom ó nái, háiya yó nái, gín fitta yó nái, itar ma itar zal moris keén biya falla, héne maiyafuain de fán gorí mugor maze sainna hodún di, ere indur dul sindur di, ere bar kúle neele de, corom ó nái. Ín dine faribó morotfuain de. Añárar decór maze sairgúa mousum asé. Kintu cári cúri óre hoitó sailé dhoóñr dhoóñr tinnúa mousum. Uggúa cítor mousum, ar uggúa goromor mousum, ar uggúa baricár mousum. Jara, garmi, bahar, borsat, har rut mein naya sama, nayi baat. Ze mousumor e hotá, cítkal aile jakin gat diya foré, mouza fiñdá foré, cál bera foré. Jare se badan hai tar tarata, har shakhs hai din mein dhoop khata. Cít aile gaa tar thorái zagói. Cítkale hombolor hotá, añárar fura hailla bácat hoilé oinor thal hoçé asé tuwa foré. Gorom hal aile ká, garmi ne zamin ko tapaya, badhne laga har kisi ko saya. Gorom hal aile gorom foriyóre zomin agagura bekkún tamar forlom boni zagói. Fottíek manúic ókkolottún sáiya dorhar. Sába hoçé, sáti hoçé, fen hoçé, ín tuwa foré. Goromor mousumor goromor hotá. Cítor mousumor cítor hotá. Baricá aile ká, barsat mein dal hai badalon ki, thandi thandi hawa ke jhonke. Baricá aile asmanor uore saile, asmanor uzu saile, miyala sang ókkol. Soro soro batasor sula mare, atikka soro lusa gua di zominore bacai fele, iín óilde baricár hotá. Bái o dustó ar buzurgó, onoráre aññí eén hoitó somodde, ze mousumor e hotá, eén noó ze, ei hísabe añárar ehón kemp ólor maze eggúa mousum soledde. E mousumor babote aññí iñót boiyónor cónge cónge age yó no hoó, añáre ekká test goijjé de óibo. Añáre dawot yián kobul goijjé de aijja 10-15 dinor. Yá ki añáre topis mouzu dóri di no faittó né? Aññí ne ebbe mojlisot tuçíbar cót habos ekkán diyé de. Ehón kissú kempor maze añárar soledde mouzu loiyóre hotá hoibálla añáre rikuwes goijjé, habos diyé. Ei hísabe e mouzu loi aññí kissú onorár samne alosona goríbálla sair. Incáallah, onorá bekkún fúnibálla toiyar no bái? No mate. Fúnibálla toiyar óile ekkána gorí kuitta foribó ze onoráttu. Ekkána, ekká zomi zomi boiyó na ze. Ke hasé óile fen asé, dure óile fen nái. Bái o dustó ar buzurgó, ehón añárar kemp ólor maze hokkán jinis soler. Ére bútottu ekkán óiye dé, Free Fire kéla, 1xBet ot thiañ mara, sokka kéla, gramboard kéla, 100 kéla, tas kéla, zua kéla. Ek lainor maze iín soler. Arek lainot soler dé, hodún nazayez bebsa gora. Ziínoré Bangla ma ပြောမယ်ဆိုရင် yaba, Borma hotát hoilé WY. Añára Ruáingga hotát hoilé siyon dana. Yá uggúa lain. Arek lain soler dé kelafor bol kéla. Kelafor bol kélar maze, kelafor bol kéla hoódde iín Acá thaith kéla de náki Urópa thaith kéla de? Acá thaith, Urópa thaith hoilé nosíno onora. Iín kéla de annou nenge, fossím mulukot kéla de. Saádde añára Ruáinggar fuainde. Thibir maiddóme, mobáilor maiddóme saár. Saádde eçé longore. Ekzone hoódde Messi zitibo, arekzone hoódde Chelsea zitibo. Chelsea zitedde óile aññí thiañ 40,000 diyum. Uite hoódde MCT zitedde óile aññí 50,000 diyum. Longore. Iínor mutallaka córiyi haisiyot ki asé? Yián añáráttu zani loonor dorhar né náki nozanor nan dorhar? Nomato ká bazi ókkol. Ar hotodin nomati táiba? Bái o dustó ar buzurgó, añára ze nobi uwar ummot kuwalair, añárar nobi uwar nam ki nam? Ó baadiyal nohoibá onora. Aññí nohoiyum, onora tuwa foribo, kiyólla hoibár né? Ehón duniyair maze añárar juwan ókkole, peliyar ókkolor nam dóre de, nobir nam uddúa forai félaiye. Etolla onoráre aññí ekka ekka lesal gai dito sai dibo. Añára ze nobi uwar ummot, e nobi íbar nam ki nam? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Añárar nobi zibár añára ummot, añárar nobi íba ama cuma nobi né náki boro nobi? Añáttu ekka beci mata foribo de. Añárar nobi íba boro nobi né cóñço nobi? Ze? ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، شمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ یہ نہ ساقی ہو تو پھر مے بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو۔ بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Añárar decór maze fulor bagan hoile sino no bái? No sino bolla? No sino? Baganor maze ful fuçile faik focu aiyé de, bulbuli hoó de eri. Baganor maze ful fuçile bulbuli aiyé de né, náki no fuçile aiyé de? Ze? Ful fuçile bulbuli ai, e fulottú o fulot, e théilottú o théilot, e gasottú o gasot, e baganottú o baganot zaibar cómot bulbuli óle señ su gore, mate, mate din, baganor gattala kéladde fuainde, bulbulir awaz fúnile fuain ólottú beci bóle cúndor lage. Hotodin baade zettót ful fuça modi giyé goi, baganot ful no fuçile ar bulbuli aibó né? Aibó né ze? Bulbulir awaz fuainde ar fúni farer né? Ana arekka sóna ze ká, ki bilbili óka? Ba, ful fuça modi gile bulbuli aibó né? Bulbuli no aiyé buli fuainde ar bulbulir señ su gorani fúni faribó né? Ze? Fuainde maare zai hoór goi de, "Ó ma, añára," fuainde maare zai hoór goi de, "Ó ma, ze gattala añára kélaitam, ze baganot añára kélaitam, e baganor maze bulbuli hodún aiyóre señ su goittó din añárattú hoto cúndor laito. Aziya hoek dinot de ó ma bulbuli ín ar no aiyé ká?" Maye hoódde, "Ó fut, ful fuça modi giyói de, bulbuli a bon giyói de. شوخ گل رفت و گلستان شد خراب، نشنیدی پس ز بلبل در گلاب. شوخ گل رفت و گلستان سر گزیشت، شوخ گل رفت و گلستان سر گزیشت، نشنیدی پس ز بلبل در گزیشت." Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi formadde, ful fuça modi gile goi bulbuli no aibó. Bulbuli no aiyé de óile bulbulir awaz maincé fúni no faribó. Aine ze Dhaktor Ekbal rahmatullahi alaihi ful loiyóre mesal diyé de, hare hoi faroni, añárar ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibá uggwá ful. Ibá ki ze? Ful. Ebela yó onorare añí ehón hoiyí, ful fuçile ki aiyé? Mato na ze? Aziya Muhammador ful sallallahu alaihi wasallam. Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Aziya añára musolmanor bulbuli boniyóre, Beluçe de Fiji óite Belgole de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima ibá loi señ su gorí faridde, uzor di faridde, nomaz hoi fori faridde, ruza hoi rakí faridde, zakat hoi di faridde, hoj gorí faridde, tobligot zai faridde, jihad gorí faridde, matár maze tufi di faridde, zaimor maze dari rakí faridde, jubba gat di faridde, fori matát di faridde, miswak gorí faridde. Ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyait no aitó bóli, añára Allah sini faittám né? Mató na bái? Añáráre Allah zate pak loi forisoi diyé dé hone? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Zeilla ful fulidé bulbuli aiyé, Muhammador ful duniyar maze fuitte dé tolla, aijja añára bulbuli ól ai faijjí dé. Tóile bái o dustó, eddur no, bolke یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، ہم بھی نہ ہو۔ بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam no óito bóli, Allar Allahgiri bóle duniyar maze Allaye zahér no goittó, zahér no goittó. Allaye Allar Allahgiri zahér goijjé dé dua, Allah. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah. Tóile ze nobilla bóli Allar Allahgiri zahér goijjé, nobi íba boro né cóño? Mató na ze? Ze nobilla bóli duniyai failam, ze nobilla bóli ore ze nobir dara Allar forisoi failam, nobi íba boro nobi né cóño nobi? Ze? Onora fúnnila né hoó zane, añára foróna zomanat uggúa ceer fúnnilam de, asman zominor munazara. Asman loi zomin loi munazara diyé de, munazara mani buzó né? Mukabela diyé de, zibbat dóijje de. Zomine hoódde aññí barik, asmane hoódde aññí barik. Asmane hoódde, no matoiba, aññí barik. Zomine hoódde, ebela onora hoó sai, ene añára saitó sailé, añára sóge zeddúr dekír eddúr loi sailé, asman barik né náki zomin barik? Asman barik. Ki barik ó bái? Aiyó. Asman barik né zomin barik só? Asmane hoódde, añár eçé bil asé, añár eçé san asé, añár eçé tara asé, añár eçé arcó asé, añár eçé kursi asé, añár eçé Allah asé. Aññí no ki dhoóñr de. Ílla bicí hoiyé asmane. Hoité, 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 hoité. Laásottú zomine hoódde, ó asman, tor ín bekkín hoi óiye né? Hoóde óiye. Óile bela aññí hoi dim fún. Zomine hoódde, tor eçé asman, tor asmanor maze bel asé, san asé, tara asé, arcó asé, kursi asé, Allah asé, iín asé, uín asé, bekkín asé, thík asé, lak keñre, uén keñre, iín aññí biccác goillám, iín aññí kobul goillám. Kintu ó asman, tui e hotán hoó saiya, tor san, bel, tara, arcó, kursi, louhe, kolom, Allah, ín bekkún halla banaiyé hoó sai? Zomine hoódde. Ana hoó sai halla banaiyé hoiyé ehón. Ó bá, e dun mane no mate de bá. Aró dhoóñr gorí hoó, ín halla banaiyé de. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah. Tóile ze Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah, arcó, kursi, louhe, kolom, san, suroj, bel, tara, nara, asmanor tara, zominor nara, doriya, faár, forbot, nala, nodi, bekkín banaiyé. E nobi íba asmanot né náki zominot? Hoçé íba iya? Zominot honnánot? Modinat. Hoçé? Mató na bái. Modinat. Tíba baicca hoté dúlla dañtiya. Asmanot né zominot? Tóile tor ín bekkín zibálla banaiyé, íba zodi zominot ó, zomin barik né asman barik? Buzái faijjí né onoráre? Hon barik? Zomin barik. Tóile bái o dustó ar buzurgó, íba óilde añárar nobi, zibálla dahá zadde bekkín banaiyé, zibálla buli Kúdar kúdagiri zahér goijjé, zibá fúlor mesal, Tóile nobi añárar uggúa boro ne cóñço? Ze? E boro nobir ummot, boro nobir ummot ólor bútore ziínoré aññí edde one sáhaba buli hoói, ziínoré añára ki buli hoói? Sáhaba ar hoó? Sáhaba ar hoó? Sáhaba hoóde zuúne Rosúloré deikké, dekíyoré Rosúlor uore iman ainné, iman aní baade iman loi moot óiye, eilla manúic iínoré hoóde sáhaba. Iínoré hoóde ki ze? Rosúloré dehái foribó. Rosúloré dekí, Rosúlor uore iman ana foribó. Iman aní baade iman loi moot ówa foribó. Unoré hoóde ki ze? Eilla sáhaba ól, zuún Rosúlor fúañti fúañti cómoi añçáiye. Aññí ki hoiccé diya cúru óiye, oná buzí loiyó. Rosúlor sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, ze sáhaba keram ól asíl, e sáhaba keram ólottú bóle diyán jinícor bicí adot accíl. Ekkán tará bicí nicá háito, bicí ki háito? Ar tará zuwa kélaito. Ar tará ki kélaito ze? Age age eri. Buzái faijjí né, hon buzón re? Sáhaba keram ólottú kiyór adot, kiyór adot? Nicár adot edde kiyór adot? Zuwa kélar adot accíl. E nicá hána edde zuwa kéla inor maze hórabi asé né bálai asé? Ze? E nicá hána edde zuwa kélar maze sáhaba keram ól lifto óiyore tarár bútore bout kisimor ammiyo miyo dhoilla bodhoilla fitna fosad ólor. Fitna fosad ólonor harone tará sáhaba keram óle zai nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú zai sual gorér, "Ya Rasulallah, córab edde zuwa loi añára de bicí ocántit fori giyói. E córab edde zuwar babote keén óibo, onottú ekkán añára tahkik goittó aiccí de." Eén hoónor fore Allah Robbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorér. Allah hoódde, "ويسألونك عن الخمر والميسر." Allah formadde, "Ó nobi, onottún tará córab edde zuwar babote fusár lor." قل, one taráre hoói do ki? فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Allah formadde, ze córab edde zuwar babote onottú fusár lor, e córab edde zuwar bútore bicí bodda bodda hórabi ól asé. ومنافع للناس. Córab edde zuwa kélar bútore manúicolla kissú nofá yó asé, nofár jiníc ó asé. Onottú ekká diyan di fúna foribo, aijjar hotá yó. Sáhaba keram óle Rosúlottú fusár loiyér ar Rosúlor uore Allar torfóttu ki nazel ór? Kuran Córif. Kuran nazel óiyore Allaye nobire ki hoói diyé? Córab edde zuwar bútore manúic ólolla bicí boro boro hórabi ólo, nuksani ólo asé. Abar Córab edde zuar bútore maincólla nofar jiníc ó asé. Ke só bái? Córabor faida ki? Córabor faida óilde bóle, háli bicí gom lage. Duniyai bekkún tar ói zagói. Yián óilde córabor faida. Zuwa kélar faida ki? Zuwa kélar faida óilde husulul male bela kasdin. Meénnot sára thiañ fa. Duk gorá sára ki fa? No buzó né ki? 10 thiañ maijjé, ho thiañ faiyé? Mató na bái. 10 thiañ mariyóre 2 lak thiañ fa de dua asé. Hálake 2 lak thiañlla 2 bosór meénnot gorá foré. Uggúa moloi sábor beton 3000. 3000 óile tin baró 36,000. Ebela 1 lak thiañ hamaibólla 3 bosór meénnot gorá no foré né? Ebela 10 thiañ mari zodi 2 lak thiañ faiyé de óile, moloi sáb tarár 2 bosóror meénnotore, 6 bosóror meénnotore dun thiañ no faiyé né? Tóile zuwa kélar maze thiañ faiyé de íbar maze duk óiye náki mana fai félaiyé? Yián óilde kiyór laf? Zuwa kélar laf. Córab hánar laf ki? No mate ba. Duniyai bekkún tar ói zagói, rasta bekkún gori áñçibo de íte. Ei na ar. Iín óilde córabor edde zuar nofa. Córab hánar maze gunári ki asé? No buzó bálla de. Córab hánar gunári óilde foicá furai zargói. Ek. Dui nombóror maze añti fatol ói zagói. Tin nombóror maze ceérattú nur zagói. Ceérattú ki zagói ze? Nicá há de manúic íba ene sún gasó né ene furan gasór bainor dhoil ói zagói muk tuk. Iín óilde córabor hórabi. Zuwa kélar hórabi ki? Zuwa kélar maze hórabi ki asé? Hoó sai ze añí no hoiyúm. Oná hoó sai? Zuwa kélar maze hoijjó né? No mate ba. No? Hoijjó. E añí faiyí noká diti. Tui hoçé faiyós de? No fos. Allah billah, añárar fuañla ehón marim de hoó. Ite hoó de Sudanir fua asé, en hoó. Tóile zuwa kélar maze hoijja yó asé, gail ó asé. Hoijja yó asé, gail ó asé. Córab hánar maze bái ó dustó ar buzurgó, muk tera óni asé, ceérattú nur zani asé, añti fatol ówa asé. Córab hái baade maincór zubanottú behaiya hotá neele. No neele? Córab hái baade górot zaiyóre bouwore dake, "Ó ma." Héen hoó. Bouwore dake de ki? Ma. Bouwore, mare zai dake de, "Ó hanki." Iín córab hái baade. Arekkán, córab háibar arekkán gunári óilde ki hoi faro ni? Córab háile manúic behaiya ói zagói. Nicá háile manúic ki ói zagói? Mato na bái. Behaiya mani buzó né? Bekkúnor muúntu ki gorí fare? Ene lendo ói zai fare. Añárar uggwá accíl de, nam no hoiyúm. Íte nicá hái baade ene bekkúnor muúntu longi tuliyóre mijing neelai di mutito de. Bekkúnor muúntu behaiya ói zagói. Etolla córab no bóliba. Ere ulamaye keram ókkole itar tusal lo. Córab. Ar maze cór hoó de burare, ab hoó de fanire. Córab. Beci bura fani engor din. Córab no, ki fani? Ó bazi, no matiba. Ki fani? Bura fani. Iín háile zubanottú ki neele? Behaiya hotá neele. Córab háile lendo ói zai fare, behaiya ói zai fare. Emne goijjé córab hái baade mare tani fare, bouwore dóre fán gorí dóri félai fare. Onoráre córab edde zuar nofa nuksan kissú hoilam né? Mató na bái. Córab edde zuar maze kiyó asé, kiyó asé? Bekkín aró hoór dile noóibo. Doinor doillar dóil. Onottú maze maze mata foribó, dabuwa no diyó añáre. Bái o dustó ar buzurgó, córab edde zuar maze kiyó asé, kiyó asé? Nofa yó asé, nuksan ó asé, bála yó asé, bura yó asé. Añár wazor maze añí ebbe nuwaile manúic ói fari né ze, neçe din ebbe cóni fari añí. Neçe diba hon no? Ettór gor neçe dura. Bái o dustó ar buzurgó, córab hána de zuwa kélar maze kiyó asé, kiyó asé? Laf ó asé, gunáh yó asé. Allah fisóttu zai hoódde, "وإثمهما أكبر من نفعهما." Allah formadde, córab edde zuar hórabi zin asé, bálaittú bare bura, bálaittú bare dhoóñr. Bálaittú bare ki beci? Burai beci. Aiyó ze, oná ekká só, oná ze bái ennún aiccó, waz buzó de ún aiccó de. Onáre añí buzái di. Eddur buijjó né ze yá onára yá, eçé ayat ibár maze Allaye córab hána háram hoiyé né? Hoiyé? Buijjó né? Córab hána, zuwa kéla, háram, hálal hoiyé né? No hoó. Ki hoiyé dé? Córab edde zuar maze kiyó asé, kiyó asé? Laf ó asé, hóti ó asé. Lafottú bare ki beci? Hóti beci. En hoiyé dé, háram ó no hoó, kiyó no hoó. Lamatero. Bazi ókkol ekkán meherbani buzibálla cesta goró. Incállah, añí fisí ki hoóidde buzí faribá. Ayat ibár maze Allah Robbul Alomine córab edde zuwa kélar maze ki hoiyé? Hoódde bálai yó asé, burai yó asé, kintu bálaittú bare ki beci? Bura beci. Eddur hoiyé dé, háram ó no hoó, hálal ó no hoó. Yar fore ayat ibá nazel ónor baade cunida sáhaba keram ól zetará asé, no buzó, 85, 88, 86, 79, dil demak ola, elóm ola, buddí ola ze sáhaba ól asé, ayat ibá nazel ónor fore sáhaba une hoódde, córab edde zuar bálaittú bare burai beci buli hoó. Tóile ze jinisor bálaittú bare burai beci, inore cúri dile gom óibo, inore bad dile gom óibo, en hoi bodda bodda sáhaba keram óle din loti ar córab ó no há, zuwa yó no kéla. Háram edde hálal no hoilé, no buzó Allah, bálai edde burai boyan gorí diyé dé Allaye. Córab edde zuar maze bálai yó asé, burai yó asé, bálaittú bare ki beci? Burai beci. En hoónor fore sáhaba keram óle hoódde ze jinisor maze bálaittú bare ki beci? Burai beci. Inore goille gom óibo né no goille gom óibo? Mato. Ei hísabe boro boro sáhaba cunida dil demak ola gune edin loti ar ki no hár? Córab no hár, ki no kélar? Kintu am fam sáhaba óle buzí no fare. Nofattú bare nuksan beci óile uggúa na hái, adot asé hísabe hái. Buzí faijjó né no buzó? Kélai ore adot asé hísabe kélai. En hoi, bec bák sáhaba keram óle ódode nicá há roiyé, ódode zuwa kéla roiyé. Óite óite sáhaba keram ólor bútore uggúa Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu boro sáhaba asé. Íbar góror maze ek din kissú sáhaba ólore hána dór diyé. Kiyór dór diyé ze? Hána dó diye, hána háiye de asóror fore. Kiyór fore ze? Añárar eriya kemp ólor maze, ehón añárar decór maze uggúa rowaj ói giyé de, hána hái baade ki de hoó sai ze? Hána hái uçíle mottor ail faní no de né? Sawa. Ail faní no de, Seven Up no de né? Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur góror maze ze sáhaba ólore hánar dawot diye, e sáhaba óle hána hái baade ítarar bout dinnar rowaj mutabek, dostur mutabek, Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur barir maze yó sáhaba ól zunore dawot di, une hánattú fareg ónor fore tará beggúne uáin gorí boiyóre nicá háiye. Ki háiye ze? Nicá hon ya haram ne halal? Ya haram óiye? One waz no buzó niki bazi ókkol? Ya nicá haram óiye né? Hái farer né? No mate wa? Hái no faribó né? Sáhaba keram óle tarár bout dinnar dostur mutabek hána hái baade ki háiye? Mato na ze? Nicá háiye. Nicá hánor fore moórottú óiye. Hána faní háiyore nicá ticá hái azur óite óite moóre azan no de né? Moóror azan donor fore nomazor thaim óiye ar ítara sáhaba ól beggúne jomatir sáte nomaz foredde. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure imam diye. Íba yó ki háiya? Mato na ze? Hozorot Ali hoódde íba hár zamai? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zamai. Zerfua honnúar zamai? Ó bazi, engán no mato, honnúar zamai? Fatema rodiyallahu anhar zamai. Abar Ali hoódde íba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúddo sañsato bái. Cúddo ki bái? Sañsato bái. Sañsato báire zerfua di diri fare né? No mate wa? Sañsato bóinore neká gorí fare né? Mouto bóinore neká gorí fare né? No fare? Futo bóinore? Zeçato bóinore? No fare? Bóinore neká gorí faille bóinor zíyore neká gorí no faribó? Sañsato báiyore neká gorí faille sañsato báiyore zerfua di no faribó né? Sawa, no buzó niki? Fare. Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram óle nicá háiyore mogoribor nomazor maze imam diye de hare? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure. Hozorot Ali hoódde íba boro sáhaba né cóño sáhaba? Mato na bái. Hozorot Ali hoódde íba zibáye nomaz forar, íba yó ki háiya? Mato na ze? Nicá háile demak thík táke né náki lori zagói? No mate wa? Lorar obostár maze Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure imam diye de ere. Docá gul óile 4ta ótto. No buzó falla ze? Moórottú maze kera lamba fora mane baiththá fora fore? Lamba fora fore moórottú? Kerat ki fora fore? Baiththá fora fore. Baiththá kerat fore de ere bútore Alam tara óite minal jinnati wan nas hoó de. Ere doccúa hoó sura asé de ere. Kunnúa be há hoó sai ze? Alam tara, li ilafi, araitallazi, inna a'taina, kuliya, iza ja, tabbat yada, kul huwallah, yar baade? Bor kul uzu, cóño kul uzu. E no na? Ere bocé honnúa doñr de. Bor kul uzu doñr de niki bocé? In doloin loi dán baindé de, yá hoitó de bor kul uzu. Yá micin loi dán baindé de. Yá teknoloji zomana, yá dijital zomana, yá bor kul uzu no hoiyó, sura Folok. Sura Nas. Hoó yá sura. Sura Fil. Sura Kuraic. No buzó? Sura Maun. Sura Kousar. Sura Kafirun. Sura Nasar. Sura Tabbat Yada. Sura Ikhlas. Sura Folok, Sura Nas, 10cúa. E 10cúa surar bútore moóror nomásor maze 10cúa loi foron bála. No buzó? Yar uikká zai faribó ene. Ekká baiththá foron bála, en hoddí lamba hotá asé. Deri zar goi de onora beci aiccó de tolla. Bái o dustó ar buzurgó, e 10 surar bútore honnúa beha? Kuliya beci beha. Ki beci beha asé? Kuliya gom moloi ólottú de no óiye, hudurottu. Onora hotá bad do. Kuliya ekka beha beci. Hozorot Ali ki háiya? Ibare ki diye? No mate. Imam diye de re, doca gulule señçattu ó hoi dibo. Hozorot Aliye foila rator maze keraat dóiye de kuliya. Foila rator maze keraat dóiye de honnúa? Kuliya. No buzó? Añára Amudiya hodo, sinó de no, Amudiya Folmo Cahor madrasa. Añára gura táite Folmo Cahor madrasar maze fonná fori de re. Eddin muorottor maze uggúa huzure nomaz forar ni. Nomaz forar de re, foila rator maze kuliya dóiye. Yóttu kuliya golti ói giyé to, kuliya no forar. Ere fisóttu en uggúa ustad asé, ziba beci fac amikka. Allah mori giyé, jonnot nosib gorí giyé, Sadul Asror nam no hoiyum. Ibattú to kuliya no forar, huzur ziba nomaz foraibá, forar de re, قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. No forar. Añí no forar, buzí de. Abar saiyó añáttu no aiyé de no. No forar, fisóttu huzur ziba beci fac amikka hoilam, íba niyot báñgiyóre hoó de, nam dóriyóre, uçá folana, tottú aijja kuliya no foraibo. Añára así nomazot. Tottú aijja kuliya no foraibo, hoi moto mosóttiya gum gorí añí uthí. Muhtuza huzure hoó de, bekkún uzu banai aibo, nomaz báñgi giyé tuáñrar. No buzó bála. Añárar huzurottu zen muorottor maze ki no fura? Mató na ze? Kuliya no fura. Nicá hái baade Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure imam diye de eriyo. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ttu no kuliya maze golti ói giyé goi, kuliya no furar. Ki hoi félaiye Hozorot Aliye? قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Ibá óilde ki diya? Mató na ze? Ere Hozorot Aliye ki hoi félaiye, ó faro na? قل يا أيها الكافرون لا أعبد zagar maze قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون. En fori félaiye, la félai di félaiye. La a'budu zagar maze ki hoi félaiye? A'budu hoi félaiye, ki félai di félaiye? Lam alif asé diba? Félai di félaiye, mottor mani báñgi giyé né ki hoó de óiye? Mani báñgi giyé, ín moloi sáb tará buzor na, mani no hoiyum añí. Ene baiththá gori hoilé ílla. Allah formadde, ó nobi one hoi do, ó kafer ól, لا أعبد ما تعبدون. Tuáñra zinor gulami gorór, ebadot gorór, añí inor ebadot no goijjóm. Tuáñra ze Lat, Monat, Suwa, Uzza, Hubol, ze tuáñrar átor banaiya jinis ól tuáñra sójda gorór, inor añí ki no goijjóm? Sójda goijjóm? Mama tok asé? Inor añára ki no goijjóm? Sójda? Inor ebadot añí no goijjóm, en hoi do, Allah hoó de. Ya Hozorot Ali kerat foredde ki hoi félaiye? قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون. Ó kafer ól, tuáñra zinore sójda gorór, añí inore sójda goijjóm. La félai di mottor en ói giyé. En ói giyé ar mani báñgi giyé né na ki hoó de óiye? Mani bigiri giyé né óiye? Sóiyi óiye né golti óiye? Golti óiye. Ki háire nomaz foraiye? Nomaz kerat sóiyi óiye né golti óiye? Golti óiye mottor nomazor salam firai sáhaba keram ókkole duñri duñri zai. Thaimor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore zai asana keén cók gorér, foriyad gorér, "Ya Rasulallah, yar age añára beggúne mili onor ere zai corab edde zuar babote sual goijjírar. One Allar torfóttu Kuran fori funaiyóre ki hoiyó? Corabor maze bálai yó asé, burai yó asé. Bálaittú bari burai beci, eén hoi diyó. Haram ó no hoilá, halal ó no hoilá. Añára hár roiyí, aijja añára Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur barir maze hána háiyóre asoror fore, añárar boddina dostur mutabek, ya Rasulallah." Ó bái, ekzonor sínattú arekzonor sínar maze Kuran hádis fara hoddin cómot hotá no. Biccác goró, beci moloi ókkole waz goré de ere. Añára yó bout derittú waz gorí de no né. Aijja ekkán zagat e manúic óite óite házar házar manúic ói giyói, 2, 4, 5, 7, 10 manúic ói giyói. Aijja waz beci cúndor gorí goijjúm. Eén mone hoó né, édin ebbe niróc ói zagói waz. Arekkán zaga eén asé, zeçé manúic zon ebbe no, ere ki waz goitté, estat hone goitté, hoi zaigói na, hoi de din, waz inlano cúndor ói zagói. Etolla bái, waz hoó de íbaye bol gorí hoó de no, íbar zubanottú nelai doinna uggúa zat asé, hon? Mato na bái? Allah. Allaye hoóile hoi fare de. Onora lorasora goille tuaijjó lori gile ói, Allaye zubanottú hotá nelai no dibo. Etolla bazi ókkol beci deri no óibo. Añí kene waz lamba hoi, kintu aijja baiththá gorí hoiyum de, faribo de no de? No mate. Ze? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ókkole hoó de, "Ya Rasulallah, one añárare sáf gorí nicá hána de zuwa kéla háram ne halal hoi no do. Aijja añára hár roiyí, háite háite aijja añára folanar bacár maze zai hána háiyóre, boddina dostur mutabek añára nicá háiyóre nomaz foittó aiyí de ere." Ali báiye, ki báiye? Ali báiye hoilé no buzó niki? Sawa, sawa. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hoiyé, kuliya foijjé de, ere kuliya maze ki gorí felaiyé? Mato na bái. Golti gorí felaiyé, yá keén óibo? Eén hoiyé to sáhaba keram ókkole Rosulottú fusár loito giyé. Ettún maze Allah Robbul Alamin asmanottú nobir uore Kuran Corifor ayat uggúa nazil gorér. Allah formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Allah formadde, "Ó iman ainno de manúic ókkol, zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima fori iman ainno de maiyafua morotfua ókkol, aijja loti tuáñra nicá háiyóre nomazor hañsé no zaiyó, hañsé no zaiyó." Nicá háile yó nomazor thaimor maze aijja loti ki hái no fariba? Mato na bái. Nicá hái no fariba. Háram hoiyé né? Mato na ze. Beci forinna bái asó, ulamaye keram ókkol asó, mato na bazi ókkol. Nicá háram hoiyé né? Ki hoiyé de? Kiyór thaimot no háiyo? Nomazor thaimot no háiyo, eén hoiyé de. Háram né, hálal né, hoiyé né? Hoiyé né? Sáhaba keram ókkole hoó de, nomazor ottót no háiyum diri, oinno thaimot háiyum diri. Onorare añí hoiyum de hotá iín, onorattu gurutto di fúna foribó, ói de ki? Sáhaba keram ókkolottú nicár edde zuar ki beci? Adot? Adot beci. Etolla ítara félai farer né? No farer. Ki hoór? Nomazor ottót no háito hoilé no háiyum diri. Nomazor thaim bade oinno thaimot háiyum diri. Eén hoiyé de ki roiyé? Hár roiyé. Sáhaba ólor bútore Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu, Allahu Akbar. Beci boro sáhaba. Hozorot Umor hoódde ibá hámacuma sáhaba noó. لو كان بعدي نبي لكان عمر. Allaye duniyaittú aññí nobi baade duniyair maze nobi banai fathaibar táito bóli Allaye Hozorot Umororé nobi banai fathaito. Boro Umor né cóño Umor bái? Hozorot Umore ei hoilam de nomazor thaimor maze nicá no háiyo, nicá háiyore nomazor hañsé no zaiyo. En hoódde ayat íba nazel ódde yar age lóti Hozorot Umore Allattú bóle nitti magat táke. اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا. اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا. Ó Allah, carabor babote añáráre ekkená one kullum kula babe zanai do na. Foila ebbar Rosulor dorbare ze sual goijjílar, Allah, one carabor nofa de nuksan daháiyo, nofattú aró nuksan beci óiyo. Ar ebbar fusár loi dóigiyar nomazor obostár maze nicá no háiyo hoói diyo. Allah, haram né halal de hoói no farir. Carab loi Allah añára beci borbad zairgói. Allah, carabor babote añáráre ekkená one kúli kúli boyan gorí do na. En hoi Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu Allattú magat asé. Sáhaba keram ókkole nicá hát asé. Ítara ki hát asé? Hozorot Umore ki dórat asé? Allattú magat asé. Sáhaba keram ókkole ki hát asé? Kintu hon thaimot no hár? Nomazor thaimot no hár de asé, oinno thaimot hár. Bái o dustó ar buzurgó, óite, óite, óite aró din ódde Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu beci boro tuangor sáhaba. Beci ki sáhaba de? Tuangor sáhaba ibá. Olfo cómot tuangor ói giyé de. Modina zaiyére Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhure Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkattú hijrot gorí giyé de sáhaba ókkol loi Modinar de sáken, Modinar maze asé de sáhaba ókkol, zunore Ansari bóli hoi añára. Modinar sáhaba ókkol loi, Mokkattú hijrot gorí giyé de sáhaba ókkol loi, Rosule ki banai diyé? Bái banai diyé. Ki banai diyé? Bái banai diyé. Ede Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhure Ansari sáhaba zibá loi bái banai diyé, íbar nam Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu. كما رواه في البخاري. Buhári Córifor hádisor maze asé. Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu, íba Modinar né náki Mokkar? Mato na? Modinar. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu Mokkar. Muhajir bái loi Ansari bái loi. Tarár duní zonor dormiyanor maze Rosule bái banai donor fore Saad ibne Robiye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhure górot nizai hoódde, "Ó bái, ó bái Abdurrahman, iín añár gór. Oñttu honnán cúndor lage, di félai. Iín añár bagan, oñttu honnán cúndor lage hoó, di félai. Iín añár bibi, oñttu honnán cúndor lage hoó, aññí sári félaiyum, one neka gorí faribá." Modinar sáhaba ókkole ekka ekka modot goijjé né, beci modot goijjé? Kintu Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu ye Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhure formadde, "Ó bái Saad ibne Robi, onor gór onolla mubarok, onor bibi onolla mubarok, onor bagan onolla mubarok. Aññí onor gór sóiya, bagan sóiya, bibi sóiya no, دلوني على السوق." Rawahul Bukhari. Ó bái, añáre Modinar bazargán honnán dahái do na. Saad ibne Robiye górot dune elai Modinar bazar dahái diyé. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu ye Modinar bazarot zai cúduri goríyore olfo cómor bútore íba Allah Robbul Alamine ze íbaye bebsa goijjé, bebsar maze borkot di, Olfo dinor bútore ibá tuañgor ói giyé goi, alhamdulillah. Allah sailé fare né? Mato na ze. Foicá gorí zettót aiccé, uggúa biya goijjé. Biya cádi goitté ki óla aibó? Amato. Ibá foicá gorí faiyér ar Allar mui ibár códori ma nofá diyér ar foicá gorí átot aiccé ar uggúa ki goijjé? Mato na bái. Foicá gorí, onora zeto matiba, añáttu eto hotá aibó de. Foicá gorí átot aiccé ar uggúa ki goijjé? Biya, éilla maitto na de ekka gon lama. Ki goijjé? Foicá aibá de goijjé ni biya naki foicá no aite goijjé? Ze? Foicá aibá de goijjé de. Ar foicá aibá de goijjé ne naki foicá uottú loiyé? Namate. Yar biya goré de foicá hattú lo de. Ze? Cúna, ek thigel goijjé. Ho thigel? Mato na ze. Ek thigel cúna goijjé de. No buzó, ek thigel cúnar dam ho lak? 2 lak. Ebela dular borottú maiyafuar, dular bore, dular bafe maiyafuar borottú thiañ dóijje de 5 lak. Cúnar thiañ 2 lak kari di felaile aró ho lak táke? Hábi ne gaát dibi? Biya goródde 3 lak nofá, ín baade, no buzó, melar hóssa dó diya foré de bóliya. Kiyór hóssa ze? Melar hóssa. Maiyafuar borottú bekkún loi baade biya gorí di tolla. E zomanar biya cádir maze borkot asé né? Cánti asé né? Rosule formaiye, "Inna a'zaman nikahi barakatan aisaruhu mauna." Ó nekar maze borkot beci óibo, ze nekar maze mehénnot mounnot, duk tokolif hom óibo, hóssa bossa hom óibo, inor maze borkot beci óibo. Aijja añárar nekar maze hóssa bossa beci né hom? Ó bazi, añzuni no de de bóle, bou no de de. Añzuni mani buzó né? Bou añzai de hodún nani, bou zokkol, unore ekzonore tiya 500 500 no de de, ki no de de. Hon kitab asé de añzuni dibolla? Asé né? Etolla añárar decót borkot nai. Biya goríyore 7 din no óite, hé, ene ma, fua, baf, fut, londa londi, mara mari. No buzó? Ín dekí zerba 7 dine beraite giyé de ar no óiye. Zerba no óiye ga, no óiye ete kol gorí zerba añí tor górot ar no zai. Tui te mira bani hábalai de manúic ar no óiye no fare, tui ki hoiye, iba no óiye, ete ki giyói? Hoçé? Hoçé giyói? Óra giyói. Bái o dustó ar buzurgó, biya ze morotfuaye gorér, morotfua ibáttu maiyafuare tinnán jinis doonnán foroz. Hoón jinis? Mato na bái. Hoón jinis? Ek nombor maze bibi tuñí ziba neka goijjó ibáre táibolla gór diya foribo. Ibáre háibolla bát diya foribo. Findíbolla hoor diya foribo. Hoón ze? Alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Dibar somot maze tuáñgore tuáñgor hísabe diba. Goribe gorib hísabe diba, yián buzái faijjí né no bái? Mesal, maiyafuaye magedde nailon za. Morotfua óilde seffer malek. Seffe óile sino né? One side uggwá 250 beci di niri. Híte e duror manúic. Maiyafuaye magedde 10,000 tikka one side. Híte zuri barde 500 tikka one side. Ki maiyafuare 10,000 tikka one side diya foribo? Naki ite ze duror manúic, e duror diya foribo? Ite ze duror manúic, e duror diya foribo. Ar baze manúic hodún illa asé de, ite zuri barde 5,000, no buzó, de de maiyafuare 500 tikka, iba hín añçibo. Añár sompotti bekkín tore dibálla uthai niki, gusa habi de, ar hodún asé morotfuain, ki ite hade, hala hísabe kurar mat, datina mat, deci kura, maiyafuare ani de sida kura. Na añçibo. Tuñí zeilla eilla diya foribo. Maiyafuare bái o dustó ar buzurgó, hoón jinis diyannán foroz? Yián dene naki bekkín uorot tulo de? Bekkín uorot tulo de. Háñttuar baf ói giyé de dui din ekzone hoódde, añí aijjó hoor no kini. Baf, ho fuar baf ói giyé? Háñttuar baf ói baade aijjó kine ó kine hoódde. Hoor no kini, bekkín uorot tulo de bóle. Ói kina ká óitto? Ruzar forokote zul dile, kurbainnar forokote zul dile, hozur faiye, no mate wa. Itare sair fani dui boccá mai bonai zedún asé, bekkúne diya foribo bóliya. Hor. Iye, dui zul faiye hoda añí bosóre. Bái o dustó, neiye. Hái, lamba ói zargói bái o dustó. Inna lillahi, ki mozu uggwá dile hoi no fari, añár lamba ói zargói diya. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu biya goijjé de ki baade? Mato na bái. Foicá baade biya goijjé. Biya gorí baade no buzó? Bibi ainné de, bibi loi íba loi. Buzó na hono báiya? Corom goijjé de, sair na de ya. Hádisor hotá buzáite córma no goríbo. Añí hoi di. Biya goitté, تلاعبها وتلاعبك. Bibittú cúamir loi kéla goríbo, cúamittúno bibir loi kéla goríbo. Aibi no goijjó de, onorare añí mesal di buzái. Bol kéla de ere dui 11 22 zon hárahári de de no de. Ibá uggwá kéla. Ar uggwá asé penalti mara. Ibá uda goli bái sóole, no buzó, utte marer de. No buzó? Añára miya bibir zindigi maze yó eilla hodún asé ki? Morotfuaye zeén goríbo goró, maiyafuaye penalti mare mane cóur óiye de. Ye zindigi nahi hai. Asól maze kéla foribo, maiyafuattúno morotfuar loi kéla foribo, morotfuattúno maiyafuar loi ki gorá foribo? Dhong mockari gorá foribo, kussa mussi gorá foribo, kúci aci gorá foribo. Ye hai Islam ki zindigi. No buzó? Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoiye, biya gorí baade Rosulor dorbarot giyé de re, asra sufrotin. Ere hodin oloidda rong boijjé íbar gaa, mugor maze. Oloidda rong boijjé íbar gaa. Rosul alaihissalame dei mottor attá félaiye. E Abdur Rahman, biya goijjós niki tui? Hoó, ya Rosulullah, one kene hoi faijjó? Hoó, tor galor maze bera oloidda rong ká dahá zar uçó. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoiye rong diyé de naki bouwor intu faraiyé de? Mato na de? E kélaiyé de intu faraiyé de, yián daháilam de onorare. Buzá faijjí né no buzá? Tóile añí onorare, añárar bibi ólore e hotá no buzái di ki? Bái o dustó ar buzurgó, añárar bibi óle eén kúcbu di faribó, ze kúcbur gaa asé iín maiyafuainde dibó. Mesal, mekaf, senahar, poudar, iín hone dibó? Mato na ze? Iín maiyafuaindor né morotfuaindor? Maiyafuaindor. Morotfuainde eén kúcbu dibó, ze kúcbur rong, kúcbu duri za, rong dahá no za. Mesal, ator, sen, iín hone dibó? Atoror maze gaa asé né? Nái. Botole dile dahá no za. Mekaf, senaharot ká? No mato ba. Dahá za. Gaa dahá za de iín hone dibó? Maiyafuainde dibó. Gaa dahá no za, kúcbu duri za, iín hone dibó? Morotfuainde dibó. Gaa dahá no za, kúcbu duri za de iín zodi maiyafuainde de. Mesal, maiyafua uggwá sen diyóre de, ator diyóre faikot giyé. Kúcbu duri giyé né? Duri giyé mottor. Eilla bála kúcbu hottú aiyér hoi hoiccá fore, hodúne zaiyóre niyat duri tani duri ibare dóribo. Etolla kúcbu duri za de iín hone di no faribó? Maiyafuainde di no faribó. Gaa dahá za de iín hone di no faribó? Yián bazo morotfuain hodún asé de, hoiccá kóla de bóle, corom o nái, háiya yó nái, gín fitta yó nái, itar ma itar zal moris keno biya falla, héne maiyafuainde de fán gorí mugor maze sainna hodún di. Ere indur dul sindur di, ere bar kule nele de, corom o nái. Iín di no faribó morotfuainde. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur gaar maze ze rong dahá giyé, iín íbaye diyé de naki bouwor intu faraiyé de? Mato na ze? Añárare bout hoiccá fuaindottúno dahá zaille ya, atikká dóra diyé riba. Ere hodin zori nai ya, no mato ba. Zol zola de hodin nai ya, iín bazo morotfuaindor mugor maze dahá za ya. Mockari. Mockari iín morotfuaindor gaar maze dahá za. Iín hondú faraiyé de ya? Bouwor intu faraiyé de, faribó, osubida no. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, íbar gaar maze zeto rong deikké, Rosule formadde, "Ó Abdur Rahman, biya goijjós niki?" Rosulore Abdur Rahman ibne Aufe formadde, "Ya Rosulullah, biya goijjó?" Hoó de, "Ya Rosulullah, biya goijjí." Rosule formadde, biya goijjó de óile maincóre mela hábaiyon na. Íbare hoó de olima. Íbare hoó de ki ze? Olima hoó de honnúa, neká gorí baade hába de íba olima. Neká goríbar age hába de íba mela. Yá añáráre mela hába de né olima hába de? No mato. Mela hába de ki? Mela tela bekkín hábai. Hú, raitor 12ta bazi imam sábore gúmottú dhai aní hoó de ekká neká do. E mela hábai félai né ki mela asé? Ze? Mela hábai félai baade neká de de, iye mela hé. Neká gorí baade hába de íba ki? Olima. Abdur Rahman ibne Auf ore hoó de, "Ó Abdur Rahman, biya goijjós buli hoór, olima hábaiyon na." Abdur Rahman ibne Auf hoó de, "Ya Rasulullah, no hábai." Rosule formadde, "Za, aulim walau bishatin." Rawahul Bukhari. Rosule sallam hoó de, "Ó Abdur Rahman ibne Auf, maincóre ze mela hába goi, uggwá sóor zorai óilo." Uggwá ki zorai óilo? Olima hoité ene bodda muc uggwá 3 lak tiañ di udár gorí aní zora no foribo. Olima hoité 2 lak tiañ di goru uggwá aní udár gorí mela gorá no foribo. Ze ze dúr zuri fare dúr mela hábo, olima hábo.